Tuizan caan ih kan zate ih thazaang kan lak tlannak ding ih ka hrilmi cu Saam nambar 73nak thu kha a si ding ih, kan hmaso vivo ding ruangah siar hmaisatnak kha ka nei lem lo ding ih, siar phah, rel phah in khati khan kan hmang ding a si. Saam nambar 73nak ki kan hmuh theimi pawl hi tulai san khalah mino, minung tam zet ih kan dinhmun tla a rak si men thei ih, cumi ah himi Saam cangantu ih a aihalmi, a buaibainak pawl, ziangtinso hi vek thil a can thiam a timi pawl kha tulai san khalah a tongtu tam zet kan um men thei. A hleice in mino lai kan si vekin no lai ahcun rualdawt tla hi na duh cuang ih, mi neih vek nei duhnak tla hi a na cuang ih, mi neih vek kan neih thei lo tikah a ziangtinso hiang Pathian zum lotu pawl hman in hi vek thil an nei si khawh, ziahso kei Pathian a biatu riangri hi vek thil ṭha hi ka va nei ve lo ve ti vekin buainak hi a rak um thei zet ih, cuvek cu Saam nambar 73 ngantu ih a rak tonmi tla a si ih, curuangah tuizan caan ah himi hmangin kan hlawm aw ding ih, keimah khal hi Baibal Saam nambar 73nak hi thazaang i pe zettu le a sim khal ka sim ṭheumi le thazaang ka rak ngah zetmi a si tite kha hmaisa run rel ta ka duh a si len, thlacamnak hmaisa ka run nei ta ding. Kan Pathian nung Bawipa, tuizan caan khalah na ṭhatnak in coter in tikcu ṭha nang in hmuhter le sal ih, hmun dangdang ihsin hi crusade ra tel thei dingah mi in hruaikhawm kan hmuh tikah kan lung a awi, na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Kan Pathian nung Bawipa, tuizan caan khalah na ṭongkam feh tlangin thazaang hlawm aw le sal ding kan si ih, kan zate nunnak ah nang rung ṭong le sal awla, nang thu run sim awla, kan zate hrangah Bawipa na ṭongkam feh tlangin thazaang thar in pek fingfing le sal hram aw tiah na kut nungah kan caan kan tikcu kan nunnak kan lo hlan. In rundamtu Fapa Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si Bawipa kan Pathian. Amen. Saam nambar 73 a ngantu hi Asaf a si ih, Saam hi a tam sawn hi cu David ih nganmi a si ih, mah lawngte Saam hmuahhmuah hi David ih nganmi kha an si thluh lo ih, Saam nambar 73 a ngantu hi Asaf a si ih, Asaf cu ziang bangtuk minung a si kan ti ahcun, anih hi David le Solomon san lai ah Pathian biakkhawmnak ih hla hruaitu, hla lam ih mi hohatu, cun music lam khal ih ṭuanvo nei a si timi kha ka van rel duh ih, cucu a ngantu pa ih hnaṭuan kan ti kei cu lo len a sinak kha a si. Curuangah Asaf cu Pathian biakkhawmnak ih hla hruaitu, music lam hohatu a si tikah, khawvel mi a si lo zia a langter ih, cun zuri sabah minung a si lo zia tla a langter ih, curuangah hin Pathian ṭihmi, Pathian hrangih a hmang awmi, Pathian hrangih pumpemi, Pathian hrangih cangvaimi minung a si timi kha Asaf ih dinhmun kan theih theimi si maw? Curuangah a ngantu hi Pathian ṭihzah, Pathian hrangih hmang awmi a si, khawvel mi a si lo ti kha a ngantu ih a dungthuanthu te kha tawite ka run rel lang tel duh. Cuti vek ih Pathian rian rerotu, Pathian hrangih tikcu caan hmang rerotu pumpetu pa hin mangbang zetmi a nei ih, cuih a mangbangmi pawl cu ziang a si timi kha kan run siar ding. Saam 73 siarnak 1 in ka run siar ding ih, a tawk ka ti tiang kha ka run siar vivo ding. Cang 1nak ihsin, Pathian cu Israel mi hnenah le thinlung thiang a neimi pawl hnenah a ṭha a si. Asinain kei cu ka tlu zik thlang, ka ke pawl an nal zik thlang a si. Ziangahtile mi hngal pawl khi ka iksik ih mi ṭha lo pawl milian ih an can khi ka hmu thei lo. Annih pawl cu natnak zianghman an tuar lo. An harhdam zet ih an cak zet fawn. Midang tuar zat in an tuar lo. Harsatnak khal midang tlukin an tong fawn lo, tiah khan a ti. Le Asap in hitawk ah hin Asap kha ziangtivek dinhmun ah a um thlang ti ahcun ziang a ti, asinain kei cu ka tlu zik thlang, ka ke pawl an nal zik thlang a si, a ti tikah Asap khan a lei taksa a bah zik thu a rel lo i, an umnak kha a nal lutuk i a tluk i a bah zik thu kha a rel lo. Hitawk ah kei cu ka tlu zik thlang, ka ke pawl an nal zik thlang a timi in a rel duhmi cu ziang ha si? Pathian riantu a si vekin Pathian lam ihsin a tlu zik thlang maw? Pathian lam thawi, Pathian thawn an pehzom awknak kha a cat zik thlang, keel a awh nawn lo, khawvel lamah a nun hman ve a duh zuak zo thlang timi kha a rel duhnak a si. Cun a thlarau nun ram tluk zik thu, Pathian a naihnak, Pathian a biaknak, Pathian a riatnak, Pathian thawn an pehtlaih awknak lak ihsin a tlutum thangthang timi kha a thlarau dinhmun tluk zik thu a relnak a si timi kha kan hmu thei. Le ziang ruangah so khai Pathian rian rerotu le Pathian hrangih hmang aw reromi Asap kha cuti vek i a nun a tluk zik lawk mai kan ti ahcun cang 3nak ihsin a run rel cu. Ziang ha a nun tluk ziknak san, ziang so tlu zik ka vi tuahtu ti a si len, mi hngal pawl khi ka iksik i mi ṭha lo pawl milian i an can khi ka hmu thei lo, a ti. Asap i a tluk ziknak san cu ziang a si ti ahcun kiangkap a vun hoi i Pathian le thian lo thei lem lo, misual ral pawl, mi hngal pawl, mi ṭha lo pawl khi an lian sawn i, an cak sawn i, an hrisel sawn i, harsatnak tla tong lem loin an tluang sawn a vun hmuh tikah cun Asap a tlu zik. Ehe, kei Pathian ka rian rero i, Pathian hrangah hna ka ṭuan rero i, a hrangah pum ka pe rero i, ziangtin hitin thil a cang thei? A kei Pathian ṭihzah i Pathian hrangih hmang aw rerotu hnakin hiang khawvel mi pawl tla hi an tluang sawn i, an ṭhangso sawn i, an lian sawn a si lo sawm ti a vun hmuh tikah cun Pathian ka rian i Pathian ka ṭihzah te ziang so santlaihnak um tiin a nun kha a vung cau ruah ro thlang tinak si. Tui caan khalah hin hi Asap vek hi kan um men thei maw? Keimah khal ka rak ruat ve dah nasa, kei hi 2008 in Thuthang ṭha simin ke ka rak kar thok i, Thuthang ṭha i ruangah khua dangdang, hmun dangdang kan tlawng, kan feh, kan fei, a thlatel kan thlang tlan ca um. Kum hnih thum a rung liam tikah cun ziang vek a rung cang? Ka rualpi pawl, ka tlawngkaipi pawl, keimai khukhri hruai pawl Malaysia le hmun dangdang ram dangah an feh i, kuli an hlawh i, sumpai an hawl i, an sumpai an ngahmi inn lam an rak kuat i, inn ṭha lo ṭha an din, bike ṭha ṭha an lei dutdo. Cuang pawl ka von hmuh tikah kei Thuthang ṭha ruang i ke kar rero mi khan an neih vek ka von neih ve ta lo ahcun, khei ziangtin so a si? Ziang ka rualpi pawl hmuah ram dang an fei, inn ṭha lo ṭha an din, bike ṭha ṭha an nei, thil ṭha ṭha an nei. Kei te anmah vekin ka tlawng in ka hlawh thei ve lo maw si timi kha keimah hin thusuhnak tum tak um a si. Cuticun rongbawl i vahsuah hi vun colhsan tahratin ramdang feh ve i tangka hawl ve mai duhnak kha keimah rong um. Ka vun rel duhmi cu ramdang feh tangka va hawl kha a sual ka tinak lam si loin keimah rongbawltu ka dinhmun ihsin ka rongbawl hna colhsan i khati vek i sumpai va hawl ve mai duhnak tiang kha a rong um tinak si. Cuti vek i ka thinlung a rak buai rero lai ah hi Salm nambar 73nak hi thazaang a thar in pe i in ticaktu ah Pathian i a run hmanmi si. Rongbawltu kher lo nanmah khal voi tampi hi bangtuk dinhmun i nan din caan um men thei. Ziangtin so aw, mi Pathian ṭihzah lo khawvel mi pawl hmuah hna an ṭuan khal le an tluang duah i, an tluang duah deuh i sumpai tampi an ngah i, inn ṭha lo ṭha an din i, an hrisel lellel i, Ziangtin so kei Pathian biatu le Pathian ṭihzahtu ka ti aw ih, nat le ka na leuhleuh. Cun ramdang ka feh khaleng tlun lonak in i tlak buak, ka dam lo thul, inn lam sumpai kuat khal le leiba le tuamhlawm ah cem thluh ṭhansoh ti rengreng kan neih lo. Ziangruang so kannih Pathian mi pawl sawn maw hitin kan um ih khawvel mi pawl sawn an ṭhansoh thiam? Pathian te hi um ngaingai lo si kei maw aw ti tiang ih rinhlelhnak le rinhmainak thinlung na neih caan a um ve men thei maw? Khawtin ah le hi vek an um duh zet cu. Khawm teima, thlacam teima, peknak lam khalah ṭangkai thei tawp ih, biaknak lamah pumpe rero pawl sipuai ih an tuah thei, sipuai ih an tuah khalen an tluan lem lo lai ah, biakinn khal thleng mumal lem lo, zu le sa cen phah cingte hnaṭuan pawl an ṭam an cin khalen ṭha hluahhlo, sum an dawn khalen ṭha hluahhlo, caw an caw vek pawl khal an ṭha teltel lo, hna an ṭuan khalen pa ṭha takin kum an vuai. Maw, vok vek an van vulh khalen tluang dutdo. Cuvek van hmuh tikah cun maw, awlok sawngza ngaingai si. Lanlai ah ka pute te inn ah ka vong leng ih, cumi lai ah vok kha an vok khan fa hring ih, 12 lai hring cu. Cumi ah midang cu vok man ṭhat tak lai ah an zuar ngah ih, vokte pakhat ah ting khat, ting khat le ti vekin an zuar. Culai ka pute te cu an vok zaten, an vokte zaten, a zate melek ih von zuar thluh ah khan a ting hnih hrawnghrang fang lawng an ngah. Ka pute cun a timi cu, "Ai ha, Pathian ṭihzah lem lo pawl hmuan zuar ih ṭha takin an khawng ih kannih vokte hmuh a ṭhan ih ṭhan ti um lo. An lu lawnglawng ṭhang dik le kei tin man ol ngaingai kan ti, Pathian ih mi hruai dan khal hi a mak thei tuk aw," a ti. Voikhat le kan pastor hnenah khan ka leng ih, cumi ah thlatang khuasik lai si ih, cucu hiti ih inn leng ih kan um lai ah khan mi pakhat khawm khal khawm dah lo, Christmas ih biakinn ih sa zawh hrawnghrang ih biakinn thleng timi, zu in hmang deuh, zu in hmang kan ti mai, kei cu anmah von rel siat lam si zong zo ka tinak a hmin tla ka sal cuang lo ih, an siatnak kha ka rel duhmi lam si loin. Cu biakinn khal thleng dah lem lo pa cu thlatang khuasik mi kor hlum thawn kan um ṭhen, kan thuh aw ṭhen ṭhen ti lai ah, ṭhisai hla hon sak vo vo ih, dai ngaingai, kawt tih ti dai lawngah ra hnim aw bur vo ih dam lellel. Kan pastor pan a timi cu, "Ai ha, hiang pawl hmuah maw, biakinn tla an thleng dah lo ih hitihin an um in dam lellel si khawh. Kannih khawm pelh dah mumal lo pawl, malte kor kan von phelh khal len kan hritlang cingcing, kan raibur cingcing, kan na cingcing, a va mak ve," ti. Ka von rel duh sawn cu, cuvek hi thil um thei tak si maw? Cuvek hi thil um thei tak si. Khuasung ih mi ṭangkai, mi harsa farah pawl bawm rero ih khuasung ih kan sorbawkmi pawl an lian deuh deuh len kan buai lo, an ṭhansoh deuh deuh len kan buai lo. Annih cu thluasuah dong tlak an si, annih cu ṭhangso ding awm khal an si. Mi an bawm thei em mai, mi an ṭanpi thei em mai, mi thil an ṭhen thei em mai tiin khuasung ih mi ṭangkai le mi bawm thei pawl hi an len deuh deuh khalah hin kan buai in kan thik dah lo. Malsawm dong tlak an si ka ti, kan lungawipi. Kan nun in tibuai ṭheutu cu ziang ha si? Khuasung khal mi ṭangkai lo le a zu tama le Pathian le thian lo khal thei lo, khawm dah lo pawl an ṭhansoh dutdo ih in hleih le ho kan nun a buai ṭheu. A ziah so hi vek ih thil a can kan ti ṭheu ih maw? Asap khal cu mi cia si ko. Anih Pathian a rian rero. Biakinn ah hla a hruai, music lam ṭuanvo a la. Khatiin Pathian biakkhawmnak ah mi a hoha ih tikcu a hmang ih pum a pek awk rero lai ah kiang le kap thil umdan a vun zoh tikah cun Pathian hrang ih hmang aw rero pa Asap hnakin khawvel taktak ih nung pawl kha an lian sawn ta riai. Cumi a vun hmuh tikah cun ka ke pawl an nal zik thlang, ka tlu zik thlang tiah a run ṭong suak ruairo ta riai si cu. Nang teh cuvek na rak si ve dah maw? Na rak si ve dah thei, men thei ti aw. Ziangahtile annih pawl cu natnak zianghman an tuar lo, an harh dam zet ih an cak zet fawn a ti. Si ngai cu. hawm teima pawl, thlacam teima pawl, theitawk te ih Pathian lam ih pe aw pawl, kan ṭawnṭai hnianghniang, kan elna thul, kan luna thul, kan thana thul, kan pum lamna thul, kan thin lam, kan kai leng lamna thul lai ah duhtawk ih nuam cen ih um rero pawl hmuah dam teltel in suk le sa van tlan rero ih nuam takin um rero cuang pawl van hmuh cu ai ha, annih dam hnakin kanmah dam sehla ṭangkai kai sawn ding thawn ti vek tla kan ti men thei tio. A run rel cu ziang a ti, midang tuar zatin an tuar lo, harsatnak khal midang tlukin an tong fawn lo ti cu. Cuang pawl le an tluang thei duh phian maw? Sipuai an hon tuah khal len an tluang dutdawi an hlawhtling. Culai lakah kannih sipuai kan tuah khal len hlawhtling thei lo. Ramdang ih kuli kan von hlawh khal len tluan ngaingai ti um thei lo. A buaina ih khuasa cui dinhmun ih rak ding ve tla kan si men thei maw? Asap khal cui dinhmun ah a rak ding si. A nun a buai tuk. A nun kha tlu zik thlang, a thlarau nun ram a cau duahdo thlang a si cu. Cuti vek ih nun buai zet le nun cau zet ih a um lai ah Asap ih nunnak ih a hmuhmi run thlengtu thil pakhat a um maw? Cumi cu ziang a si ti a si len kha a cang sangsang ten run siar nawn loin ka run kan deuh ding ih cang 16nak ah ka run siar ding. Hitin a ti. Cuti vekin Asap cu nun buai zet ih a um lai ah ziang a tuah, ziang thil ha a ti ti si ahcun cang 16nak ah, curuangah hi thu cu thuhar zet si hmansehla theithiam dingin napi in ka zuam. A hmuhmi thil kha theihthiam har a ti. Curuangah theithiam dingin napi in a zuam. Cuti ih theithiam dingin napi a zuam tikah ziang a tuah ti a si len cang 17nak ah, cule na biakinn sungah ka feh, cutik lawngah miṭha lo parah ziangvek thil a thleng ding ti ka thei ngah a si, a ti. Asap nun ram ih mawi em em cu a hmuhmi thil, a kiangkap ih a cangmi thil ih ruangah nun cau duahdo le awloksawn zet ih a um lai ah, thil a thlengmi theithiam lo ih mangbang he he ih a um lai ah, theithiam dingin napi in a vun zuam ih a tuahmi cu Pathian biakinn thotho ah va feh a si. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Pathian biakinn thotho ah a feh. A umzia cu a mangbangnak le a theihthiam lomi a harsatnak kha Bawipa ih hnenah a va thlen tinak si. Pathian hnenah a va thlen tinak si. Na biakinn sungah ka feh, cutik lawngah miṭha lo parah ziangvek thil a thleng ding ti ka thei ngah, a ti. Zumtu unau, kan nunnak ah awloksawn caan, mangbang caan, maw, vansan caan, harsat caan, nun cauh duahdo caan kan nei men thei. Cui tik caan ah hin maw, khuitawk saw kan pan ding, biakinn kan pan ding. Biakinn pan ti ih a van sawhkhih duhmi cu a biakinn taktak ah kan va feh remcang lo a si hmanah Pathian lam sawn kan hoi thotho ding ih kan harsat mangbangnak kha Pathian hnen thotho ah kan thlen ding tinak si. Na biakinn ka va thleng ti cu a harsatnak Pathian hnen ih a va thlen a rel duhnak si. Minung tampi cu, "Ai, tulai cu ka nun a cau tuk ih biakinn khal ka thleng thei lo," kan ti. Nun cauh le biakinn kha thlen sawn ding si cu. Maw? Nun cau, nun mangbang kha biakinn ah kan va feh sawn ding si. Asap tla ho khaw, a nun a cauh zet lai ah le a mangbang zet lai ah biakinn ah va thleng khaw. Pathian hnenah a harsatnak va thlen khaw. Bawipa in a phurrit pawl hmuahhmuah a rak hlitsak thluh viarviar. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Ziangti vekin a hlitsak timi kha cu a hnuai lamah khan kan vun zoh leh ding. Hitawk te ih ka run rel hmaisa duhmi cu na harsatnak Bawipa ih hnenah thlen aw. Na mangbang caan ah Bawipa ih hnenah feh aw. Na phur a rit caan ah, na nun a cauh caan ah Bawipa ih lam hoi aw, biakinn thleng aw. Pathian in thazaang thar lo pek leh sal ding si timi te kha ka run rel duh. Bible siar dah si lo, khawm dah si lo, thusim ngai dah si lo, thlacam dah si lo ih kan um cun thlarau thazaang cah ngaihnak hi a um lo ho. Nun lungawi ngaihnak khal um lo, nun hminghno ngaihnak khal um lo. Bawipa ih hnen a thlengtu, Pathian lam a pantu, Bawipa ih lam ih ke a kartu, Pathian hnen ih harsatnak a thlengtu pawl hin harsatnak an tong lo si loin an harsatnak sungah Bawipa thawngin nun hnangam daihnak hi an co ṭheu a si. Bawipa min sunglawi le seh. Le a vun timi cu miṭhalo pawl parah ziangvek thil a thleng ding ti ka thei ngah zo, a ti. A hnuai lam kan vun siar tikah cun ziang ha run ngan lang ti sin ka run siar lo ding ih a rel in ka run rel ding. Si e, misual miṭhalo, Pathian ṭihzah lo pawl cu ṭhangso dutdo khal hai sehla, an netnak cu siatralnak rapthlak tak a si timi kha a run rel ho kho. Zumtu unau, tu kan dinhmun ih kan lennak, mi ih lennak le mi ih nomnak le mi ih sumpai neih tamnak, inn le lo ṭha an neihnak, phone ṭha ṭha an neihnak, computer ṭha ṭha an neihnak, thuamhnaw ṭha ṭha an neihnak pawl lawng kha hmu hlah. Pathian ṭihzah lotu pawl khin cubangtuk cu an nei thei tuk, Pathian khin a siang ve ho kho. Asinain ziangso an cemnetnak timi kha thupi sawn. Cubangtuk minung pawl ih cemnetnak cu siatralnak a si, a ti. Curuangah tu dinhmun ih kan hmuh theimi an dinhmun lawng khi kan va zoh dingmi a si lo. Ziangso an cemnetnak ding ti kan theihter a ṭul. Asap in cumi kha a van hmuh fiang le vete cun ziangvek nun a run nei ih a thinlung kha ziangvek in a um timi kha kan vun zoh ding. Le hitawk zawn ah khin Pathian ziang ih a siar lotu pawl hi an nuam ih an tluang thei ko nain an netnak cu siatralnak a si zia khi tulai thil thleng le hlanlai thil rak thleng, thuanthu zawng khal in rel ding tam zet a um maw? Nan duh le nan siar thei, Pathian a hmuhsuamtu pawl ih an netnak ti vek pawl, Pathian rak dekcoktu pawl khi hminthang in lian zet khal a si la, an nun khi a tluang dah lem lo. Siatralnak rapthlak khi an nunnak kha tawk ṭheu maw? Le tuah cun cuti vek ih biakinn pan ih a vong um tikah miṭhalo pawl ih cemnetnak ziang a si timi a theih lawng si loin ziangvek thil a rung cang timi kha kan von zoh ding. Le cang 24nak kha ka run siar ding aw. Cang 24nak ah na remruatnak in i hruai ih a netnak ah cun upat hminthannak thawn nangmah in i pom ding. Kha a netnak ah cun a ti. Hmaisa ah cun miṭhalo pawl ih netnak cu siatralnak a ti ih, hitawk ah amai dinhmun ding, Pathian mi ih dinhmun ding a run rel tikah cun a netnak ah cun upat hminthannak thawn nangmah in i pom ding a ti. Kan Pathian hmin sunglawi sin ko seh. Hmuh theih lawlaw seh, hmuh theih a dinhmun ah cun a kiangkap ih Pathian ṭihzah lotu pawl hnakin a farah sawn ko nain annih pawl ih an netnak ding cu siatralnak a si lai ah, anih ih a netnak ding cu Pathian nangmah in i pom ding ti a umzia cu hnangam daihnak Bawipa ih hnenah a nuam hmuahhmuah a famkimnak Pathian hnenah a thleng leh ding tinak kha si. Maw? Kha cemnak ding kha a dang verver. Cun ziang a run ti bet ti a si len, vancungah nangmah siar lo ziang so ka neih? Nangmah ka lo neih hnu ahcun leilung tlunah ziang so ka hai? Ka thinlung le ka taksa hi ṭumsuk deuhdeuh hmansehla Pathian cu ka caan ah a si ih amah lawng hi kumkhua in ka covo a si, a ti. A va mawi em ti uh law kha. Salm nambar 73 a run ngan thawk ahcun a nun a buai tuk. Ziangin a nun a ti buai ti a si len, Pathian mi amah hnakin khawvel mi an len ih an ṭhanso sawnnak khan a nun a ti buai. Sinain Pathian biakinn a va thleng ih a nun buainak Pathian hnenih a von thlen tikah cun cumi in a nun a ti buai nawn maw ti sin, ti buai nawn hlah. Ziangahtile na remruatnak in i hruai ih vancungah nang ka lo neih a si ahcun lei ah hin ziangso haimi dang ka neih nawn, tiin a run ṭong suak ta a si cu. A umzia cu a harsatnak Pathian hnenih a von thlen tikah khai miṭhalo pawl vekin Pathian a run lianter a si lo. A kiangkap ih mi ṭha lo pawl vekin sumpai tampi a run pe ut aw khal a si lo. A dinhmun hi a keel a si ko nain a lung a awi em em ih a sinak tawk ah hin a di a riam em em ih a thla hi a muang em em si. Bawipa ih hmin sunglawi sin ko seh. Pathian hnenih na harsatnak na thlen tikah, na buaibainak na thlen tikah, na kiang na kap pawl vekin Pathian in lian ut avin a lo tuah ding tinak a si lo. Tluang zuar zo khal hin a run lo hruai rori ding tinak tla a si cuang lo. Mi vekin phone ṭha ṭha, thuamhnaw ṭha ṭha, inn ṭha ṭha, lo ṭha ṭha a run lo thlak tuk ti ding tinak khal a si cuang lo. Asinain na dinhmun tawk ih hnangam tak ih um theinak maw, thinbiriam zet ih nun theinak, sumpai tam tak nei pawl kan daw ko nain cuang pawl ih an neih thei lomi nun diriam lungawinak kha Bawipa in a lo neihter ding. Pathian le thian lo thei lo milian taktak pawl khi maw an neih lennak kan hei daw ṭheu men na, an sung muril taktak ah nomnak ngaingai, lungawinak ngaingai um cuang hlah. Solomon in a rak tep thluh zo. A mit ih, a thinlung ih cumi nei sehla, khami nei sehla a timi pawl hmuahhmuah Solomon a nei thluh. A thinlung ih a hiarharmi pawl hmuahhmuah a nei thei thluh, nupi khal maktarai tam ih tam a nei Solomon khan. Asinain thusimtu cabu a run ngan tikah cun cuang pawl hmuahhmuah khal thlidawi rero vek men, thu lo lak men, zianghman lo men an si a ti ho ko. Rel duhmi cu cubangtuk vun neihnak khin maw Bawipa a tel lo a si ahcun neih nun lennak khin nunnak ah hnangamnak ngaingai le lungawinak ngaingai mi a rak thlen cuang lo. Sinain Pathian neitu kan si ih Pathian mi hrangah cun ziangtluk kan neih tam khal len nun lungawinak an nei. Maw, tui ka relmi cu Pathian nei si lo ih lennak hin hnangam daihnak zianghman mi a pe cuang lo tinak si. Tu ahcun Asap cu a hung lian huhau lo nain a sinak tawk ah hin a di a riam ih kumkhua ih ka covo cu Bawipa nangmah lawng na si a ti. A covo Bawipa a sinak ah hin a lung hi a awi tawk em em si. Kan covo Bawipa Pathian kan nei a si ahcun maw, Pathian cun kan ṭul mamawh dan vekin kan ṭul tawkin in pe ding, in cawm ding. Matthai sungah tlun ih a zuangmi vate khi zoh hnik uh, rawl an khum lo. Bung 6 cang 33nak ah maw? A tlun lam deuh kan van sel ka hmu thei ding. Asinain zoh hnik uh, fang tla an khum lo, asinain van ih a ummi nan Pa in a cawm. Nannih cu cu pawl hnakin nan sunglawi sawn lo sawm a ti. A ram le a felnak kan hawl a si ahcun kan ṭulmi hi cu a tikcu ah Bawipa in in pe em em si. A hmin thangṭhat si ko seh. Curuangah kan covo Bawipa a simi hi maw a tawk tuk ho khaw timi te tla kha ka run rel duh. Kan innsungsang tla hi run rel men sehla, mi khin neinung lian er er dingah khin in neih ṭheu ih, maktarai ding ih lian dingah khin in neih ṭheu ih, zianghman kan nei lo, asinain a mak lutuk. Ai ha, tu cun kan cacit, kan cat thlathlang ding a si lo sawm timi dinhmun kan vong thlen cuarco khin Bawipa in ziangtiten si maw a hmelmawl run langter ih kan ṭul mamawh tawk tein Bawipa in in cawm vivo. Curuangah hin kan nupa hin kan ti ṭheu ih, kannih hi cu Pathian in khawl ding in pe lo ih hman cop hi in pe ringring kan ti. Kan hna hi a veng ve em em ih, minung lam sinak in thu van ruah tikah cun, aya, tuah hin kan fate hi na bang ta sehla, sibawi doctor operation ṭul bang ta seh, ziangtin saw kan ti ding ti thinpitnak ding hlir si. Asinain a har lam khi kan ruat duh lem lo. Aw, a liam cia caan ah teh kan nei cia cuang lo ih, kan ṭul mamawh tawk tein Bawipa in in cawm zel a si si, Pathian in khawl ding in pe lo. Hman cop ding kan ṭul tawk in pe kan ti, kan lungawi tawk em em ih hnangam hi a hin kan um men. Tuah hin rin lo parasiat tawk in sizung vek ah va tuamhlawm awk ṭul bang ta sehla, leiba thawn um hnga ding dinhmun kan si. Asinain kan lung hi a awi tawk em thotho ih kan ṭul dan in zirin Bawipa hi a phuang aw sawn si. Pathian kan covo hi maw ziang hmuahhmuah hrangah hai a rak daih. A hmin sunglawi si ko seh. Hai a daih kan ti tikah kan va hman ding a hlan khan sin in pe er er cia lo nain a tikcu te ah Bawipa in a run ngaihtuah ṭheu mai. Asap khal a lung a awi tawk thlang. A nun a buaibuai thawn tu cu a hna a ngam thlepthlep, a di a riam thlepthlep. A hnak ih khawvel mi an len sawn khan a nun a hninter nawn lo. A hnak ih khawvel mi pawl in sum le pai an neih tam sawn khin a nun hi hnin khat khal a hninter nawn lo. An duh le an len len khan lian hai mai seh, lian mai hai seh a ti ih a nun a buai nawn lo ih, cubangtuk pawl ih an netnak ding khal a thei ih, amai netnak ding khal a thei ih, a covo Bawipa a simi ah hin a lung hi a awi tawk em em. Vancung ah nang ka lo nei ahcun maw, lei ah hin ziang dang so ka hai nawn a ti. A covo Bawipa hi hai a daih timi hi fiang tuk in a von thei ih, khawl ciami tampi a neih lo khal len, daih ringring Pathian a neihmi ah hin a lungawi tawk tuk thlang tinak si. Maw? Kha, ziang ha thazaang ka pek awk duh. Na harsatnak Bawipa ih hnenah thlen aw. Na mangbangnak Bawipa in a lo lak kiansak ding. Mi vekin sumpai tampi a lo pe ut ih tla si men thei kan va thei bal lo. A lo pek lo hmanah na mangbangnak, na khuaruahharnak lak ihsin Bawipa in a lo luatter ding si. Tite kha hitawk ah hin ka run rel duh. Cutikah cun ziangtin ha a ti ti a si len, Kawl ṭong von sang sehla a nih kung chuknak ah maw, a netnak ah cun ziangtin a run netter. A thoknak ah cun a mangbangnak le a nun tluk ziknak in a run thokter ih, a netnak ah cun ziangtin ha a run netter ti a si len. Asinain Pathian kiang ih um hi ziangtluk in so a ṭhat, a thil tuahmi hmuahhmuah sim le rel dingah Bawipa Pathian cu ka beunak ah ka tuah zo, a ti. Hitawkte ih ka run rel duhmi tak cu ziang a ti, asinain Pathian kiang ih ka um hi ziangtluk in so a ṭhat, a ti. Baibal lehlin ṭhenkhat ahcun Pathian naih hi ka hrangah cun a ṭha. Pathian naih cu ziangtluk in so a ṭhat, a ti. Ha maw? Asilen Pathian naih a timi cu ziang so si? Tuihsun san ah Pathian naih kan timi cu ziang ha si? Pathian naih cu thlacam a si maw? Pathian naih cu khawm ringring a si maw? Pathian naih cu tampi pek a si maw? Pathian naih cu cat bang lo ih thlacam rero te a si maw? Pathian naih timi cu cubangtuk pawl khal a si thei. Pathian naih kan timi cu ziang a si ti a si len, Bawipa in tuahter in duhmi kan tuah niakno hi Pathian naih ti umzia cu si maw? Biakinn va thlen khal kha Pathian naih a si thei, asinain biakinn thlen ringring lawng kha Pathian naih timi a sawh duhmi a si lo. Minung tampi biakinn thleng duh zet nan thleng thei lo an um. Cung pawl te Pathian thawn an hla aw tinak si maw? Si cuang hlah e. Pathian naih timi umzia cu Bawipa in tuahter in duhmi kan tuah kha Pathian naih a si. Curuangah Asap dinhmun ihsin kan rel a si len, kei ka hrangah cun Pathian naih cu ka hrangah ziangtluk in so a ṭhat a ti tikah a rel duhmi cu ziang so si? Aw, khawvel mi pawl vekin ka lian lo nain Pathian in ṭuanvo i pekmi hi biakinn ih thangṭhatnak hlasak hruai le Pathian biakkhawmnak ih awnmawi lam ih hna ka rak ṭuan, ka rak tel hi ka hrangah cun a ṭha bik a si timi kha a vun rel duhnak san a si. Cun Asap hrangah cun Pathian in ṭuan ding ih a timi biakinn sung ih a hnaṭuan, hlahruai le music lam ih a cangvaihnak kha Pathian a naihnak cu si. Cumi kherkher kha Bawipa cun nang a lo tuahtermi si lo men thei. Nang cu danglam deuh sawn in Pathian in hman a lo duh men tla si men thei. Mi ṭhen cu pastor in Pathian a hmang ih, mi ṭhen cu evangelist in Pathian a hmang ih, mi ṭhen cu hlasak lam in Pathian in a hmang ih, mi ṭhen cu peknak lam in Pathian in a hmang ih, mi ṭhen cu biakinn ih a hlu khon maw, lo len kawhhran upa ṭuan maw, pakhat khat maw, peknak lam si maw, kan zaten Bawipa ih lo ram sungah kan tel theinak zawn ah Bawipa in telter in duhnak a um cio. Curuangah Pathian naih kan timi cu nangmah fehtlang ih Pathian in tuah a duhmi kha na tuah tikah Pathian na naih si. Maw? Cun kei ka hrangah cun Pathian naih hi a ṭha bik a ti. Ziangtluk in so a ṭhat a ti. Asap in, aw, kei ka hrangah cun sumpai tampi neih cu ziangtluk in so a ṭhat a ti nawn lo hau kho maw? A ti lo hau kho. Kei ka hrangah cun inn ṭha lo ṭha neih hi a va ṭha em a ti lo. kei ka hrangah cun Pathian naih hi a ṭha bik a si, ziangtluk in so a ṭhat a ti ih Bawipa in tuahter a duhmi hna a vun ṭuan kha ziangtluk in so a ṭhat tinak. Kan hrangah a ṭha bikmi cu Bawipa in tuahter in duhmi kan tuah hi kan hrangah thil ṭha bik miangmo a si timi te hi tuizan caan ah Thuthang ṭha hmangin thazaang kan hlawm awk theimi sisehla, a ṭongkam kan sim kan phuanmi kan zate hrangah Pathian in a thar in a thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Ka lungawi.